A dyn ni yma yn yr adran goedwigaeth yn barod ar gyfer rownd gyntaf o dair yn y standing block. Terry Hoff sydd efo fi. Ti'n gwybod y cyfan am hon, Terry? O, bach. Dipyn o gystadleuaeth. Yndi, rei top, rei boys gorau yn tri heat. Pob yn mynd off yr un amser. Mae gyd yn timed. Amser cyflymna fydd yn ennill. Dim final, hwn ydi o, ie? Hwn ydi o, ie. So, fel yn dweud, mae yna tri heat. A mae yna ddau boi o... Tri boi o Cymru at, yn hon, a mae gweddill gyd o abroad rhywle o Ewrop. A mae'r Cymru agos at hynny, felly. Yndi, yndi, mae Elgan yn fama o Bala. Elgan, byw yn edrych yn ffit hefyd. Yndi, yndi. Gawn ni weld beth ddigwyddith. Maen nhw'n barod i fynd, Terry. Yndi, maen nhw'n barod i fynd, yndi. Iawn, te. Hon yw'r gyntaf o 16 i gyd, yn does? Oes, oes. Hon, hain sy'n mynd i gosod y safon, wan. Falle bod ni'n gweld yr ei gorau gyntaf, gwni weld. Wedi fi'n dweud, mae'n pattern o pedwar hit. Wedi weld, Dyma nhw. Pattern o pedwar hit, wan. Agor y sgarff allan. Sgarff ti'n gael o'r ochr yma, neu? Ia, agor y sgarff, wan. Mae Elgan yn rownd y Mae barod. Elgan yn droi, y ddau Gymro sy'n droi gyntaf. Wel, dwi'm yn gwybod, mae un o'r... Awstria, mae hwnna. Awstria, mae o'n. Mae'n agos, mae Elgan i weld yn neud eitha dent yn hwn, mae'n mae'n agos. Mae'r pedwerydd i fyny yn y piws. Fydd yn agos, fydd yn agos. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? O, mae Elgan bron iawn, dyna ni chi. Elgan Pugh. O, Brian, dwi'n meddwl o Brian. O, maen nhw'n dal wrthyn y pen bella yna. Yna Gymro fan hyn, Glenn, hefyd wrth yn ochr ni. Glenn, Glenn. Bydd o'n mynd hir. Na, fydd. Di Glenn yn mynd ara 10. Na, Mae'n dangos faint mor gyflym oedd Elgan yn mynd, deud y gwir, yn dydi o? A un neu ddau ar ôl yn y canol yma. Un o Belgium a un o Holland. Pryn di hwn, yn Belgium di hwn? Ia. Hwna wedi gorffen ac un. Ben o Holland. Un ar ôl, mae'n dechrau blino, mae'n job galed, ddim yn awres o'n O, blino. yndi, mae o job galed, yndi. Ond mae'n o gyd i weld yn gwenu. Mae bron â gorffen. Yndi, yndi. Mae pob yn ffrindiau mas. Maen nhw'n gystadleuol, a maen nhw hefyd yn gefnogol iawn i'w gilydd. Yndi, ydan, da. A dyna ni. Yr ola wedi gorffen. Elgan Pugh felly yn dangos y ffordd yn y rownd gyntaf, y Cymru ar y blaen. Da iawn iddo.